Bismillahirrahmanirrahim wal maqalah al-khamisah an Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu annahu qala. Utai makalah kang kaping 5 iku Nabi Bakr Siddiq saking Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Rupane makalah yaiku annahu sak temne Abu Bakar Siddiq qala dawuh sapa Abu Bakar. Arbaatun tamamuha bi arbaatin. Arbaatun te barang papat minal kisoli sang boro-boro tingkah. Tingkah niku keadaan faktual, wong kula nak muni tingkah. Iku tamamuha te warnane arbaah iku bi arbaatin lan papat. Minal umuri sang boro-boro perkara. Ana barang papat dadi sempurnane iku nak digenepi barang papat. Siji yaiku tamamu sholati utawi sempurnane salat. Iku sempurnane bisa data isahwi lan sujud lorono sahwi. Nak sholat ke mamang salah, iku ditambel mbek napa? Sahwi. Nah sing salah ya ora usah. Mari bingung koyo ajaran anyar. Wong tiap sholat kok sujud. Wis ora usah. Nah kula sudah usah. Pokoke kula suwun imam-imam sing mamang salah terusno kerasa. Mergo kowe iku keseringan apa? Salah. Jadi aku sujud sahwi terus kok ajaran anyar tiap sholat kok ana paket sujud sahwi. Yo nak sing ngerti sujud sahwi nak ora. Jaga ajaran sesat. Ya rakaat terakhir kok ono apa? Sujud sahwi. Ane kok cara kula wis ora usah wis. Zaman akhir wis ora usah. Malah bingung makmum iki opo kae. Mergo zaman akhir imam mbek makmum padha bulet. Imam salah makmum ora roh. Mergo nek ora mesti demo subhanallah. Angger gak ono demo aman apa? Nah kecuali di demo muni apa? Subhanallah. Lah kok gak apa-apa sesawi kan ono kontrol bersama napa? Lain nek kira-kira makmum ora roh ya wis. Lanjut. Mau nang ngandel kula. Sampai ke alime sak dhuwur kok lagi ra ngandel saiki skandal sik wis. Jadi kalau cerita banyak tentang sujud sahwi, kalau nurin sering digejot bapak, kalau nurin dan sarang nate rois patemu ini sering digejot bapak. Gue sah, kayak ngalim fakir lah, tapi pertanyaan itu jawab dia fakir itu kurang deh. Kalau sering digejot bapak, fakir itu tetap kurang. Iku kena ngalim tenan sudah tambahi, tetap rata tetap ditambah. Ini pun bapak itu nate ngalami satu kejadian delok. Ini kisah nyata tentang Tuban itu wonten kiai ngalami satu peristiwa sholat engkek, sholat Jumat tak sholat engkek. Jadi diselesaikan wong akeh si mame karep engkek maca surat panjang. Moro saking nervous e gak Fatihah sih, mergo dirancang sampe maca. Tapi surat panjang kan dipersiapno tenan, saking persiapane nganti mboten maca napa nggih Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Jumat biasanya kan engkek kan Jumat mbak. Tapi kok nih, apa Jumat separuh? Anak ini umumnya apa? Pakai di separuh tak? Sabihis, keren wes. Saya dianggap sabihis. Sabihis maruf dikal a'lal ladzi khalaqahu. Makmum ini subhanallah. Karena dia nervous kan pikirannya kalau sabihis gak lanyah kan diganti kuliah yual kafirun. Ijek di subhanallah. Subhanallah. Terus ganti kuliah. Kolhu kan mesti lanya ya. Diganti kolhu jadi subhanallah. Padahal kan nggak mungkin wong kok salah. Nah imam itu tidak cukup punya cara untuk ngelingno ora maca makmum lah. Makmum itu nggak cukup punya cara untuk ngelingno ora maca Fatihah karena kon subhanallah. Di subhanallah bolak-balik kok gonta-ganti surat. Kok gonta-ganti apa? Ya akhirnya orang makmum sing dekat orang mau Fatihah. Karena nanti subhanallah kok gak jelas mau gonta-ganti surat. Ya kalau bapak itu saya fakih itu piye nak ngelingno jenis iki piye. Subhanallah ora cukup perkarane mau gonta-ganti karena dia nervous tadi. Pikirannya dia salah karena nervousnya sehingga diganti surat yang dia yakin benar. Lain terakhir main kulhu. Ternyata salah juga. Ayo dileno. Boten maca Fatihah. Tapi kan enggak ada referensinya gitu. Dengan kalimat itu kan enggak ada referensinya. Ya terus sampean di dalam keadaan ngono kuwi. Ayo. Jadi PR, kenapa?
Nah aku iso jawabannya, tapi sampe ra tak kandhani. Mau itu tak sinau nih tenan terpaksa kalau nu sinau intikal madzhab. Ini aku dalam madzhab Maliki makmum boleh mengingatkan dengan kata-kata, tidak harus dengan tasbih. Jika itu mendesak dalam maslahati sholat. Jadi dalam seperti itu makmum kan ngomong ora maca Fatihah. Tapi oleh kamu loh, mau tak meledak. Misalnya nak terus ini batal, gontak kan disuruh. Nah itu emosi. Gak maca Fatihah, coba tetap gontak kan disuruh. Nah itu emosi, no? Nah cara kalau lagi bener Imam Malik karena Nabi itu pernah sholat ya omong-omongan, malah bantah-bantahan barang. Ternyata itu tidak batal. Masyhur itu nih riwayat. Jadi Nabi itu pernah sholat zuhur ila asar, pokoknya nak zuhur asar. Semua ulama sepakat kalau udah zuhur asar. Pilihannya hanya dua dalam riwayat. Beliau itu sholat zuhur lupa, hanya 2 rakaat. Rumah hanya bintang. Beliau salam terus kundur. Nah cara NU ya salam wiridan terus mulai, tapi ini gambaran umum ya, gambar. Tapi nanti hati-hati semuanya gambarannya bar salam. Nah, itu nak NU ya mesti bar salam, wiridan, gondor terserah lah gambarannya nanti terserah. Itu kan terserah syaratnya. Nanti nyarai Wahabi, ini bukti nak bar salam langsung gondor. Itu kan terserah lah, kok gue sing nyarai. Jelas ya rapat kecangkeman. Mau sing alim ora kecangkeman, oke kecangkeman. Akhirnya kondur pas mau di pintu masjid, sholat beberapa jamaah itu mesti harus yang beling kan. Sahabat yang manusia, yang beling ya apa? Hanya beling itu tidak punya etika standar wong priayi. Ya umumnya wong lah, wong awam. Makanya dia usul, ya Rasulullah ini sholat model baru, apa memang kau lupa? Kalau model baru bagus lah, berarti mulai besok kalau 2 rakaat. Karena dalam tatanan ilmu hadis yang terakhir itu naseh. Berarti kalau Nabi sekarang sholat 2 rakaat, mulai besok 2 rakaat terus. Berarti yang kemarin 4 rakaat mansukhoh, dihapus hukumnya. Sekarang model baru 2 rakaat. Jadi pinter sing takok. Ya Rasulullah ini sholat model baru, artinya memang yang kemarin 4 itu di nasah, atau memang kau lupa? Ya pinter sahabat pikirannya bagus lah kalau memang ini ada perubahan signifikan. Tapi ya sahabat yang enggak papan atas. Wong jenenge ra dikenal, sange ra terkenal iki. Mau dikenal Dzul Yaden, kok tangane dawa. Berarti kan enggak populer. Umpama Umar Abu Bakar kan terkenal. Faqala Umar, faqala Abu. Ini gak jelas wong iki. Nabi ngendikan kullu dzalika lam yakun, itu udah ada semua. Model anyar yo ora, lali yo ora. Nabi ku yo dijawab kullu dzalika lam yakun. Semua itu udah ada. Tapi Nabi itu sebagai orang yang baik, profesional, balik meneh ning-ning imaman. Madhep fa'abala alal hadirin, beliau madhep tanya, ahakun maqalahu Dzul Yaden, apa betul yang dikatakan Dzul Yaden bahwa tadi saya sholat itu hanya 2 rakaat? Kata sahabat semua betul ya Rasulullah, kok tadi sholat hanya 2 rakaat. Nabi kemudian takbir lagi dan meneruskan. Saya ulang lagi meneruskan. Nabi tidak mengulang 4 rakaat, meneruskan 2. Makanya dari sini Imam Malik istidlal bahwa dialek dalam sholat itu sah, asal semuanya untuk kemaslahatan sholat. Jadi gak perlu main subhanallah kalau kondisi darurat, paham ya? Jadi juga misalnya orang imam kok, ini gue gimana sebab, misalnya gimana makmum Muhammadiyah atau Wahabi langsung, alhamdulillah Rabbil itu kok sama sih, ini madzhab apa ini? Kok tambah bismillah? Imamnya iso jawab, wah ini Maliki. Wah saya Syafi'i gimana ini? Itu cara Imam Malik gak batal, paham ya? Tapi yang lucu ya. Sudahlah sinkronkan saja, ngambil jalan tengah. Ya gimana? Rakaat ulang gak sampai bismillah, nanti kedua baca ya oke. Padahal itu ya batal kan? Kayak guyonan apa? Sholat. Nah, makanya ini kan pelajaran bagi kita. Terus itu menjadi ilmu fikih yang luar biasa. Semua ulama mengatakan semua ibadah apa saja yang tinggi top karena arifin maka wajib hanya istinaf bukan bina, atau wajib bina bukan istinaf. Jadi misalnya saya tawaf sudah 4 kok saya ngentut atau gatal, ya sudah saya ngambil dulu, kemudian meneruskan yang 3 bukan ngulang yang pertama.
Jadi itu butuhnya fuqaha kan itu. Jadi setiap ibadah yang batal maka hanya apa? Bina atau meneruskan yang sudah dilakukan, tidak harus mengulang oleh. Ya tentu ada masalah-masalah yang terus menjadi khilafnya ulama, tapi trennya seperti itu. Alasannya tadi, Nabi ketika sudah apa tadi 2 rakaat bubar itu kan artinya kundur. Kundur itu kan melakukan sekian sesuatu yang membatalkan, kan geraknya beberapa kali. Ya kan gerak 3 kali saja batal, apalagi sampai mulang, bantah-bantahan macam-macam kan. Karena misalnya alasan, tapi aku Nabi khusus, dan dulu aja nggak pernah hukum khusus. Ini yang melok nambah itu orang. Paham ya? Makanya PR-nya Bapak sudah terjawab. Saya baca itu di kitab Mizan Kubro di Ikhtilaful Madzhabil Arba'ah. Jadi kalau yang seperti kasus tadi, makmumnya ngomong saja, Mbah dereng maos, orang usah debat. Kok nang imam malah balik mosok. Kok mau kowe kadane ra kadol. Saya suwe imam niru Kanjeng Nabi gak madhep kiblat madhep ngetan. Terus takok, betul tadi. Bangune pemilu. Lalu Nabi kan madhep ngetan akhirnya ngungkuri kiblat kan. Misalnya ning Indonesia Nabi kan berarti madhep ngetan mengkonfirmasi hadirin. Berarti dalam konteks seperti itu imam harus langsung percaya, gitu. Amun debat, anak demo, makmumnya juga harus mengatakan sak cukupe. Yai dereng maos Fatihah. Bontah ganti surat itu bantal karena tidak dibutuhkan. Itu sudah cangkem elek, itu melebihi hajat. Masyhur dalam kaidah fikih. Dalam kaidah fikih itu al hajatu muqaddaratun biha. Jadi sesuatu yang dibolehkan karena hajat maka sepasnya saja. Kalau susuknya sudah Lalu gue dipisah uang jancok asu, gue balik si jancok asu itu pas, itu gak haram. Berkuat jasa usahayatin, saya atum itu boleh. Tapi nak gue malah celeng. Itu harus di kelas main celeng sama asu bagus. Nah sekiranya masih bagus asu, gue meni celeng itu berarti susuk. Saya nggak gue meni dinya, gue asu, gue curut. Lah nanti itu jadi duit kredit masih. Ya emang itu masyhur di ulama la yuhibbu wa jaru bisu ibnal qoli illa mangdulim. Allah tuh tidak suka omongan elek, omongan misah, dan itu hanya diberikan hak pada orang yang didolimi. Jadi wong dipisoi kok ora kuat, itu boleh males misah, tapi pas misluha itu pas, enggak boleh susut. Tentu yang bagus ya paman apa wa aslaha, yang memaafkan tentu lebih bagus. Tapi misalnya tiba ngempat jadi udun wis wae. Misalnya bojomu elek berarti so. Kenapa tidak ada? Bojomu elek, podo ae bae. Paham kan? Jadi nak misal iku oleh asal pas no. Misalnya asu ya masa asu aja celeng. Ora begitu. Kowe asu, kowe malah kok celeng budi kedua. Lebih buruk lagi, celengnya elek. Susuk itu sudah enggak benar ini. Kudu pas no. Itu dalam kaidah fikih masyhur. Ad-darurat ya muqaddaratun bi qadriha, al-majaz ya muqaddaratun bi qadriha. Misalnya saya enggak makan, adanya hanya arak. Masyhur itu di fikih. Ada orang seretan misalnya. Dia enggak ada di depannya kecuali arak. Kalau enggak langsung minum seretan selama mati. Kalau minum depannya hanya arak, maka dia harus minum. Sekedar isa ghatul luqmah, sekedar untuk menghilangkan seretan. Seretan bar enak. Kasus itu. Misalnya kelsu, nak ramangan mati, anaknya batang asu. Dan kamu tahu nak mangan satu kerat sidik, itu cukup nih daerah sing ono daging halal. Maka kamu hanya makan misalnya sak lukmah, sak asupan. Kalau gua rasanya kok enak, padahal tidak menjadi syarat menutupi nyawa, itu sudah haram. Maka kudu pas, sama. Nah itu sering apa al-hajat itu muqaddaratun bi qadriha. Jadi kalau ada sesuatu yang halal karena hajat atau karena darurat harus pas, nggak boleh apa? Makanya tadi, misalnya imam tadi kira oleh, mau nih cukup tak ganti surat. Hati-hati tuh orang imam bilang, pokoknya itu pas, dereng mau Fatihah. Pun kalau terus nang, kami jelas sujud jauh itu, jadi anak orang wong sering sujud jauh itu stres. Masyhur juga nih anak. Kalau ada orang sering sujud jauh, karena setiap sholat dia yakin ada yang salah. Itu dia waswas satu syaitan, dia kena waswasannya
setan. Wadzalika bil junun akrab, orang yang waswas itu lebih bagus dikatakan junun ketimbang hati-hati. Takbir nganti nyampeni wong tinggi. Aduh nganti sak jeding. Lah yo sing nyucekno ku pangeran, lha apa sak jeding tak? Sak jeding tak apa mesti suci? Kan yo ora mesti. Padha-padha ora mesti suci ada sithik wae sing penting ada suci. Lho kok leren di kanca was-was iku nak wudu teng Anwar, mboten purun, wudune teng laut. Wes gak war, aku yo cawi sak jingkrik, padahal banyu di sarang keluar. Wah, dari sekolah. Wes koro yo cawi nak arum sak sarung tos yo. Dadi misalnya alat kelamin itu ora cukup mati sak sarung itu. Jadi balik padha tos kabeh. Iku wadalika bil junun akrab. Cara ya anak iku wadalika bil junun akrab itu lebih pas dikatakan edan ketimbang ikhti. Dan itu memang nggak boleh misalkan waswasil karena masyhur di kitab-kitab fikih waswas seperti itu hanya ngenakno setan yudhiku syaitona setan bisa tertawa karena ada orang tidak nikmati ibadah. Jadi ikuti setan orang kalau ibadah itu tidak nyaman seakan-akan lali ini kalau ketika agak nyaman itu kan berarti nganggap ibadah itu problem. Nah di sini setan tertawa karena ono wong soleh, ono wong mukmin tapi nganggap ibadah ini apa? Makanya kalau fatwa betul dalam konteks ini, konco-konco yang senang ngaji kulo, nak was-wasem itu di demo makmum, berarti ada qaul jama'atin minal mukminin yang kita dengar karena mereka demo subhanallah. Bang, kalau nggak ada demo berarti aman, ya sudah terus kan. Lalu nak bersolat kok harus minta Bang, kok kita salah nih kono-kono, aku misalnya, terus bareng wes kak, kalau pakai syak pada sholat itu lalu akhir tidak ada wajib. Paham gini? Terus kemudian sak kedua itu dalam sholat sunat dia sendiri. Kalau ini jarang ya, sentrang banget. Pakai kados bajuri, kados kitab-kitab itu terus belum menjelaskan ini. Kalau saknya dalam sholat sendiri malah disuruh teruskan karena kamu tidak menanggung siapa saja. Imam Syafi'i dalam kitab menghentikan misalnya ada orang sholat sunat, dia tidak tahu jumlah rakaatnya berapa. Ya sudah, dia seenaknya saja nanti main salam di mana terserah. Wong sholat sunat itu rano bagus sih. Itu masyhur terus Imam Syafi'i mengutip dari kata Abu Dar, Ila Abu Mas'ud. Dia pernah sholat itu lama sekali dindani penderek. Dia sholat qobliyah dhuhur apa? Pokoknya gak berasar lah. Kasus gak berasar. Singkat cerita itu, sing derekno nganti bingung karena tabiin itu kan nganggep sahabat itu gurunya, sehingga semua perilakunya itu dilihat. Nak menawa ada hal tertentu yang perlu dipelajari. Masyhur itu. Jadi dulu kalau sahabat sholat itu mesti jadi apa ya? Jadi pandangan mereka tinggal nanti jadi rujukan, apa? Tapi baru didelok sesuk kok sholatnya ra terpola. Piye rong rakaat saiki papat itu nek kok 5. Kadang salam, kadang 7 piye. Sesuk gak kuat apa. Mbah, ya abadar iki. Mbah, badhe taklak. Apa, Jom? Jenengan sholat pirang rakaat gak roh. Lah terus ngoten sholat model apa? Pokoke aku sholat itu. Akhir urung kepengen salam, urung tak lereni. Lah ngoten jenengan ra ro jumlah rakaat, iya ora roh. Lagi nawa roh. Jadi aku ora roh tapi pangeran. Lah butuh ke salat kan nganggo pangeran, nek sing tak butuh iki salat wis. Lah ya butuh ke salat itu salat demi Allah. Lah wis pirsa ya wis apa aku merok barang. Makanya Imam Syafi'i itu darani salat gaya bebas iku oleh. Maksudnya sebenarnya ya tetap normal sholat, jumlah rakaat itu gak penting. Masyhur di malam itu. Sholat sunat setelah takbir 2 rakaat, dia boleh menjadikan 4 rakaat atau 6 atau apa saja. Sementing ramadhan ngetan lah pokoknya sementing. Karena tadi dari awal itu sholat sudah bagus. Buat kombinasi nokiwe tetap asal sesuai standar sholat. Jadi jumlah rakaat itu tidak mengikat. Ya, makanya masyhur itu riwayatnya Hadis Aisyah. Nabi kadang sholat 9 rakaat 1 salam, kadang setiap 2 rakaat salam, kadang 4 rakaat baru salam. Makanya terus sama aliran macam-macam itu karena tadi dari sekian aliran semacam-macam tetap sepakat tasawuf awal itu sunat karena Nabi berkali-kali langsung full langsung 9 rakaat. Tapi yang sering dilakukan Nabi adalah masna setiap 2 diputus salam setiap 2. Tapi tidak ada seorang ulama mengatakan cara seperti ini syarat sah. Jika dalam mazhab kita pun sholat zuhur tahiyat ula itu sunat apa wajib? Sunat. Karena Nabi pernah sholat itu gelenteng langsung 9
Saiki ngaji ngene iki ora ono, anane sentimen partai. Oh, yang kelesa minna yo esa. Wis ora iso ngaji kabeh. Ora apa-apa. Penting salat. Penting gak berasar aku. Sergepen apa berasar di subuh. Ning kasus satu berasar. Bersihkur jawalus samsi istiwa. Tapi nah istiwa kan hampir gak ada lah karena kita nggak tahu persisnya loh. Kalau ini yang ngono sing ape salat sunat sapa? Rasa dilarang ya sudah orang lakon. Kalau rugi larang-larang ngono rai-rai ngene iki rasa dilarang wis ora. Wong kok biasa ra dilarang ya ora ngakoni kok larang badia. Rasa kok larang wis ora. Mungkin ku nang pondok toreko pantes wong khusuk-khusuk, potensine ku nambahi salat kandhani dong salat dadi asar ora oleh. Rai-rai ngene iki ora usah kandhani. Tak jamin wis ra di inisiatif. Aneh-aneh, kok ora potongan. Ya pokoknya dia sering sujud apa? Bisa. Jadi kan Dawi Abu Bakar kan tamamu sholat itu bisa didadais. Tapi bukan berarti setiap sholat sempurnanya kamu harus sujud sahwi. Makanya ditambah ya Mbak Senawawi. Sujud sahwi itu yohina wujudi sababi sujudi nalikane ditemukan sebab sujud karena kelil kauli kau jenis mindah rukun kauli an mahali sanging panggonane rukun kauli. Wadali kau temong kono penaku imaya kunain tawa nopo mangkulu ruknan rukun. Sing dipindah rukun. Au badon utawa sunat abad. Au hayatan atau sunat abad. Hayat. Parukno mongko te rukun ya sujud iku sujud sapa wong linafrihi krana mindhae wong lakon kamu. Tapi nggih plus genti, bukan sekedar sujud sahwi tapi genti yang dipindah. Dan misalnya saya sholat ngadeg harusnya kan baca Fatihah. Ya, saya ngadeg kan harusnya baca Fatihah. Kemudian Fatihah ini tak pindah pas saya rukuk. Maka qiyam saya ini tidak sah karena saya tadi tidak baca Fatihah. Fatihah yang di rukuk tidak menggantikan Fatihah yang ketika berdiri. Maka saya harus berdiri lagi baca apa? Fatihah. Dan nanti saya tetap sujud sahwi karena salah meletakkan rukun kauli. Tapi tetap diganti, orang sekedar diganti sujud. Maksudnya rukun kaulinya tetap diganti rukun kauli. Maksudnya diganti rukun, bukan langsung diganti sujud. Awas kena salah paham. Imam Senawawi ini kayaknya nyongkone wong ngalim kabeh, tapi ra diterangno. Engko nang nyongkok. Jadi gini loh. Sujud sahwi di mana-mana itu tidak mengganti rukun yang ditinggalkan. Saya ulang lagi ya, sujud sahwi di mana-mana itu tidak mengganti rukun yang ditinggalkan. Tetap rukun yang ditinggalkan diganti dengan rukun maksudnya. Paham ya? Setelah itu terakhir kalau mungkin kalau gak kesusu oleh sujud sahwi. Tapi ini tetap tidak mengganti rukun. Jadi misalnya gini ya, saya sholat tidak baca Fatihah atau saya sholat tidak rukuk. Kemudian setelah sujud saya ingat kalau saya tidak rukuk. Ya saya harus berdiri lagi. Pas sudah berdiri gini, saya terus rukuk. Ya sudah terus iktidal normal lah nanti tak tambahi sujud. Atau saya sudah sujud lupa tidak baca Fatihah atau menempatkan Fatihah di tempat lain. Itu maka saya tetap nanti yang ngadeg lagi baca Fatihah. Setelah sholat mau selesai, sujud saja. Ingat ya, terus yang namanya rukun atau wajib itu tidak tergantikan oleh sujud, harus diulang. Paham ya? Kemudian dia nanti sujud sahwi karena salah letak tadi. Tapi tetap rukunnya harus diganti dengan rukun. Kalau lagi rukunnya tetap diganti dengan apa? Rukun. Orang kok pepeh kowe lali rukuk, sekarang rukuk, baru itu sementing diganti sujud. Oh sembrono, ora ono macam ulama. Itu wong stres, ora ono. Kok enak. Di mana-mana ya kayak di bab haji. Bab haji kan farud nulai baru hadam. Jadi yang namanya rukun haji itu tidak tergantikan oleh dan harus dilakukan. Tapi kalau salah dalam melakukan rukun ya diganti. Nah nanti dalam kesalahan ini boleh diganti dam, tapi tetap rukunnya itu diganti rukun ya, rukun tetap diganti. Kalau orang diutang, orang oleh istighfar orang. Ya disambut sih, engkau istighfar, engkau nyaurnya terlambat. Paham ya? Mau kok tobat, berarti istighfar. Ya udah tobat dia utang nyaur semua. Istighfar hubungan. Faruk nomong kote rukun itu ya itu sujud sapa wong minagri krana mindah rukun kauli mutlakon lan. Wal ba'du ta sunat abad iku ingkang ana lamun ana wal ba'du tasawutan tasawuf. Awala ingkang awal ya kada lek mengkono sujud sak. Amal kunut ana pun te kunut fa inna qala.
Mongko lamun pindah sapa wong ing kunut bikos iklan niat nakal ya sajadah mongko sujud sapa wong. Au bikos zikri utawa kelawan niat mau eling pangeran tok kala mongko ora. Misale kira kunut, donga kunut mbok waca pas sujud. Niatem iku wis padha wae, mau yo donga saiki yo. Lha iku yo ora apa-apa. Tapi coba praktek no dianggap KN oke paham nggih. Ditangkap wakil presiden. Mergo salate ora apa, kunute aneh apa. Kemaliran. Jane yo oleh wae mergo kunut iku donga. Lah donga paling mandi ku ning sujud. Terus kowe kreatif ora pas kunut ra donga, pas sujud donga mandi gimana daya itu api. Iku bingung no wong alim darani batal ora mungkin pancen makhluk doa iku sujud. Orang ngamuk ya ora mungkin iki dianggap aliran. Mulane dadi wong alim repot terus ngandel. Terane ora usah alim, nyai repot. Kan gak mungkin wong alim darani salat ibadah. Wong sujud donga kan yo apik. Manyen donga sujud itu panggonane. Tapi nak donga biasa ora masalah. Masalah iki donga kunut ini sensitif ini. Ini sudah identitas tertentu. Nanti hukum nek dadi identitas publik kok kasus. Ayo saya tak bedheki, donga sujud apik ta ora? Jawab. Apik. Saya nganggo donga kunut di kasus nong to. Sujud yo. Gone donga kan? Ke donga omah ini iman ada. Wah, ini iman. Kira-kira divonis aliran sesat. Kira-kira. Ojo sak kula, nek kula ora wani wong. Sing sak kowe iki maksud. Sing dengan sedikan iki. Oh, perkara no. Kamu yang udah ambil wah seru tenan yakin. Tapi ke wani darani batal. Mboten mungkin wong sujud itu pancen gone donga. Tapi coba lakoni lho iki mau cerita fikih. Kalau sebagai polisi syariat tak tangkap. Dan Kapolri ini kon nangkep aneh, kenapa? Ya jadi nak ono wong pindah kunut ning sujud tapi kok niat zikir ya ora usah sujud sahwi mergo piye-piye. Sujud itu ya gone donga. Tapi aja lakoni lho. Iki mau cerita ilmu. Amal kunut fa inna qala bi qasdi saja au bi qasdi zikri. Ora usah bolo-bolo. Alim debutan malah fitnah tok. Wal hayatu te sunat haya iku la sido ra sujud sapa wong yen nabi ya krana mindah sunat haya illa surat wali mindah surat. Nah, itu butuh sujud sapi. Misalnya normalis surat kan ba'dal Fatihah. Ya normalis surat kan ba'dal. Betul kowe yang kayak maca surat sik pagi maca. Tapi ya mau kira-kira langsung di demo kan. Jadi oleh wae maca surat sik maca napa? Fatihah. Tapi kok sujud sawi. Tapi saya yakin kena langsung Fatihah ya di demo to. Subhanallah. Kada kemungkinan apa tangge kefaedah sapa Sayyidina Ahmad An-Nahrawi. Wa tamamu shaumi ay shaumi Ramadan iku bisa takotin. Utai sempurnane poso tegese poso Ramadan bisa takotin fitri kelan nglakoni sedekah fitrah. Iki Imam Nawawi rada aneh, Nawawi lho Imam Nawawi rada aneh. Ulun kadang repot. Mulane sampean ngaji sing syukur. Ulama itu tetep ono aneh. Alim-alim ulama itu ono aneh. Imam Ghazali ono aneh. Mulane yo kadang dikritik nek sarah-sarah ikhya. Tapi aneh ulama itu dadekno baru. Ora kaya anehmu. Anehmu itu dari fitnah atau stres atau bingung. Lalu gak ada kitab fikih tapi dikarang wali. Jadi yo lucu. Fikih tapi dikarang wali. Iku dukung ulama sing nak salat lali. Gak lali gak keren. Mergo wasirruhu masyghulun billah. Kan ada pertanyaan, kenapa Rasulullah yang kan kalau sholat lali kesannya kan mikir duit, BPKB, mikir utang macam-macam sampai sholat itu. Tapi nyatanya Rasulullah lali, padahal Rasulullah kan gak mikir BPKB, gak mikir utang. Nyatanya Rasulullah lali. Jadi ulama sing wali mau. Kowe aja darani para nabi nak sholat lali. Mergo sirruhu iku ma'allah, atine nabi iku ma'allah. Berhubung atine Nabi masyhulun billah akhirnya syaghalahu an ghairi menyibukkan Nabi dari yang lain termasuk lali nade makmum. Akhirnya yo kacau. Nah kacau ini sing cara wong fikih jenenge lali, cara wong tasawuf jenenge istighraq billah karena hidupnya habis untuk
Mulane wong ngaji ku mbek ulama. Kula niku ora wis kecelok kiye kok. Niku tesih sinau kitab tasawuf terus nganti sani. Biasanya tak jadwal yo ana isu pas per pas selesai sehat terus nonton sinau kok. Kok kaya ora ilmu debate, ora ilmu cangkem elek. Ilmu fikih ku kadang cangkem elek, wong hukum ora. Opo? Kita cangkem elek ngono. Tapi nak kowe lho ya, nak wong lama garane ngendikan, kowe cangkem elek. Misalnya kita beda ya, nak iso jawab. Engko tak daftar wali kene iso jawab. Mustafa juga tenang, ra mesti iso lho. Cuma ada lumayan nglakoni sunah Rasulullah jenggot. Jane sunah Rasul penting walim, itu paling penting. Ana pitik ditabrak mobil lah, sepeda motor. Kejet-kejet wis mbok barolah mesti mati. Iki sing sering terjadi. Ayo sapa sing biasa mangan iku. Mesti akeh ngene. Pitik jago budi aja cilik, nek cilik mesti dibaro mati. Jago budi. Sing jatah manakipan to. Cara mbok baro mesti mati. Terus mbok sembelih iku halal to ora? Ayo cetok-cetok. Beden. Haram. Haram ke, Mas? Pak. Tenan mergo ning karepku. Gak liyane, ora gak sing lakoni aja. Ora nak tersangka ora. Wes kejet-kejet. Wes mumbul-mumbul kejet-kejet, wes sekarat. Kowe ngenteni Israel tekotok pokoke. Ayo, coba. Biasanya umumnya di sebelah apa di barang mati umum. Jago loh, jago. Sebelah lagi pun enggak, aku yakin. Dia muni kon mati berkurang piti. Nah umumnya mati lah. Sebelah itu, nah kalau aku bodoh lah. Kalau nanti dicoba pengiran yakin. Kalau niku Pak Gaduh. Badhe teng pandangan, Mas sepeda motor be anakku. Pas kok pitek gede tabrak mobil. Ning arepku ya pas tikungan ratan gede badhe tengen kula. Ora iso wajat wong yo tak aku. Gus iki halal apa. Padahal pakai wis gope iso. Angin udah kalau kan aja nak daerah mereka kan kiai model belah orang pati pria cangkem bus gopes kok aku padu apa buat sebelah yo sebelah akhir apa mohon kula terangno karena tadi ada ulama mengatakan ruwakno tenan iki cangkem elek ya cangkem elek tapi penting piye sing diarani nyembelih itu adalah menghilangkan nyawa. Selama ada nyawa di situ, maka nyembelih sah karena dianggap penghilang nyawa. Artinya kalau nggak disembelih, mungkin kejet-kejetnya sekaratnya kan 4 jam atau setengah jam. Gara-gara disembelih kan mempercepat mati. Berarti matinya karena disembelih apa? Karena jatahnya mati. Tetap karena disembelih, karena kalau nggak disembelih matinya nunggu 1 jam. Yang dari keluarga ini teko gue bilang. Berarti sekarang sebabnya mati karena disembelih apa karena ditabrak? Karena disembelih. Dalam konteks ini tetap karena disembelih. Ini boleh ulama sing gampangan. Tapi ada ulama sing model sok ikhtiyat. Itu kan ra disembelih lah wis hayat sing ghair mustaqirah. Dia punya kan ada harokatul madbuh, hayat mustaqirah, soalnya baju kan bulat. Ono hayat mustaqirah, ono hayat harokat madbuh, ono sing harokat rapati madbuh. Sekarang pertanyaannya matematisnya tadi, kalau nggak disembelih kan bisa saja mati 1 jam lagi atau setengah jam lagi. Sekarang faktanya disembelih sekarang, sing mateni semua, sing nyembelih dan sing darani nyembelih mateni kewan urip ditorikin syar'iyyan yaitu dengan disembelih. Makanya adanya ulama yang mengatakan itu salah, apalagi nak jago tadi ya. Karena pitik cilik kok dibilang-bilani lah lopo. Masalahnya kadang yang nyata itu wedhus, keluar kan modok sarang. Kowe jeling cah sarang sing wong kampung-kampung. Terus kepen wedhus. Wedhus e sapa? Gampang wis diobrak, engko akan nek truk. Labrak truk jejet sebelah. Lu sing duwe kandhani ku matur nuwun. Pak, wedhus e sarang kan tidul. Tak perlu matur nuwun, ya Mas. James. Matur nuwun kok jenengan sebelah kok kelangan wedhus. Oh dikeki separo wis gelem. Nah, kita malah itu wedhus. Yang bisa. Kata-kata apa?
Lha niku wis gak wedi haram. Wong medhit Gus gak ngono gak kasih. Ana hukum halal harame anut medhit ora ya repot. Nah, makanya di Bajuri itu di sarannya takrib itu ada beberapa kaul yang tentang harokat hayat mustaqirah dan harokatul makhluk. Nah, contoh yang gampang lagi adalah ini sing cangkem elek. Sekarang ada bayi lahir sama sekali nggak pernah hidup, lahir langsung mati. Itu disolati apa enggak kalau di daerah ini? Yakin sunat atau yakin wajib? Loh enggak, nah disolatinya kan enggak, ketika disolati yakin sunat atau yakin wajib? Yakin sunat ada orang fikih. Loh enggak, di fikih kan jelas, yang wajib disolati itu kan sing yastahillah sorikan, dia ada hidupnya, meskipun sedetik, gitu gitu. Karena sing diarani sholat jenazah nyolati mayit, sing diarani mayit itu tahu, terus mati. Makanya yang nggak pernah hidup sama sekali tidak wajib loh, tapi boleh, saya ulang lagi boleh. Asal sudah khilqatul adami, bentuknya sudah anak Adam kan sunat disolati. Tapi tidak wajib, karena sing diarani sholat mayit nyolati wong sing tahu. Urip, mulai darani mayit sing tarife mayit itu. Tahu urip terus mati. Menan sang kemelek berhubung atau mati jenenge gak mayit. Jadi sang kemelek mukit atulah men wis potong daging. Sing lucu fikih kadang ngendikan. Tapi ibuke tetap wajib mandi jinabah atau mandi besar. Kenapa orang melahirkan kok wajib mandi besar? Itu ning fikih-fikih kuno dilebokno bab mani. Mergo li anal walad mandiun mun akidun, mergo anak yo mani kental ngono ae. Mulane metu yo wajib adus koyo wa enzal. Kowe aku ora siap to. Saiki wong metu mani ku wajib adus to. Lah saiki dadi anak mani kental ta mani. Mulane wajib adus. Perkarane anggap wa inal walad mandiun mun akidun, mergo anak iku wali sing mani sing adus. Ya mbah karo ngoro-ngoro tenan bagasane itu. Nah, pakai seperti ini itu menurut saya tidak mengikat. Hanya tidak mengikat ya sudah kita lakukan. Tapi alasan yang disebutkan ulama serausan welbonoan. Semua priayi rahasia burung. Tapi ini ilmu. Logikanya tadi kunci pertama yang menjadikan mandi itu memang mandi. Orang junub wajib mandi, meskipun tidak jima. Misalnya orang mimpi keluar mandi dan nyata-nyata keluar wajib mandi. Tapi yang gak jima, injal maupun tidak injal wajib mandi. Sekarang kalau anak keluar dari ibunya, wajibnya mandi itu atas nama apa? Biasanya kiai-kiai desa kan mau, boleh jenenge nifas itu wajib adus. Tapi nak sarah-sarah diterang no fa innal walada maniyun mun akidun mergo anak itu anggap ae koyo mani sing. Ya kan Mustafa ya mani sing jegoten berarti. Pokoke terus tok dhewe. Ya masuk akal. Nah, ini disolati. Misalnya bocah lahir mati, jadi disolati ya belah disolati. Kue yakin wajib tak sunat? Loh, salah. Ya, kok ngeper. Oh, barang ini wajib, alasannya wajib kok. Wong ini rata urip. Darani Islam ya rata urip. Darani kafir ya rata kafir. Ayo. Alasannya apa? Barani mayit ora tau urip. Sing darani mayit iku wong tau urip. Fikih ngene iku wis akal karuan. Iki ngono iki fikih ana sing Nawawi. Ngono iki kudu siap. Iku mesti kayak kaget fikih iki mesti kaget. Nara kaget ya goblok berarti. Mulane bebo kaget paham. Wa tamamu saumi utai sempurnane poso saumi Ramadan itu sedekah fitri lan sedekah fitrah. Qala wa ta'ala wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'am. Kula maknani nganggo fikih niki ta fikih sing lazim. Milih. Fikih niki ta fikih sing umum. Sing iki yo. Sing umum saya sing umum bahaya iki sing. Umume kiai sak Indonesia menawa malah sak donya termasuk Mesir diwe sak donya. Nak maknani ngene sing umum. Wa 'alal ladzina lan wajib ing atase wong akeh yutiku nakang ora kuat sapa ladina dadi buak lam ru ing saum wong sing ora kuwasa poso meneh mergo tuwek utawa lara meh mati fidyatun te wajib bayar fidyah. Lah fidyah iku badale rupane tok amu miskin yaiku ngekek mangan wong miskin. Maksudnya miskin wong butuh.
Orang miskin sing nganggo KTP, nganggo peresmian lurah itu boten. Nah niku miskin jarak, miskin kok ditokno. Gendarane miskin itu kan saiki gampang, masuk ke di sepeda motor ninja, kode ning lurah yo tok. Niku ora miskin niku, Pak. Miskin iki miskin tenan lho ya, ora miskin formal. Miskin formal kan akeh sing sugih to. Cuma entuk tok lurah. Miskin iki miskin tenan ya. Wes niki setuju ya makna niku ya, lazim ya. Orang yang tua nak poso kok tambah loro, niku boleh gak puasa diganti bayar fidyah, yaitu memberi makan orang miskin. Miskin asli ya, tambahin kok miskin asli. Miskin asli itu pancen ya butuh tenan ora kok perkara legal formal untuk tanda tangan apa? Miskin iki. Jare Senawi ngene. Wa dhamiru te dhamir fi yutiku nahu ing dalam yutiku nabi rajiun bali li fidyati maring fidyah. Di anahu krana sak temene fidyah iku mutaqad bimun. Iku dhamir sing dhisik terus kata ing derajat mergo mudal min. Wal makna te maknane ngene. Wa alal ladina ing atase wong akeh yutikuna kang kuwasa sapa ladina kuwasa al fidyata ing fidyah. Sing gua kang uti fidyah to amu miskin makani wong miskin. Dadi wong wis poso lah tetep wajib bayar fidyah. Aneh kan? Uang wis poso lah, dia tetap wajib bayar fidyah asal dia ini mampu bayar. Cuma dari Senawawi wal muradu tekan dikersakno menato am sanging pakanan itu sedekah fitri itu sedekah fitrah. Aneh kan? Gak maksudnya ayat ini tiga dalil sedekah fitrah aneh gak? Gak tau krungu to? Iya mulan ngaji tau krungu. Ya aneh toh? Jadi ayat ini tiga dalil wajib zakat fitrah, tapi bulat lagi dalil uang sing mampu zakat fitrah senajan tau wis poso tetap wajib bayar fidyah. Ya fidyah itu maknane zakat. Ya dari Senawawi bulat. Gak jawab orang usah wedi ra sopan. Bulat to? Pasti gak lazim to? Pucatkan dari ora usah sok sopan iki gremeng karo jujur koyo aku. Bulat to? Iya. Mau alat sampai Senawawi. Aku tuh dari pejabat ditangkap. Di anak buah karena satu nama Taala itu dah karo nyebut sopo wa akik melaning ulama macam-macam. Di anak buah karena satu nama Taala itu dah karo nyebut sopo wa Taala hadil ayat ayat akibal amri sawise perintah bisyami iklan puasa. Kama amar kaya oleh nyebut oleh merintah sapa Allah Taala kita biratil iki kelawan bulan baleni utawa ngakeh-ngakehno jumlah takbir akibal ayat sawise ayat asani ati gak begitu. Ulama ku aneh lah yo dia alasan yo kumen. Ada alasan tetep dia alasan. Kama fil fatil kafir kaya ing dalam kitab Fathul Qadir. Ternyata aneh Imam Nawawi ya anut. Jadi aneh yo di guru. Gurune aneh yo melok. Tapi aneh nak wong saleh darani luar biasa. Nak wong goblok darani stres. Dadi ono ilmuwan aneh kok insting gak tau wadus, wong darani jenius. Tapi nek kowe goblok terus ra tau wadus, darani itu stres. Padahal padha aneh. Jajal kowe ra tau wadus. Terus kowe terkenal alim alama, wong darani jajal. Ono bahasane dhewe. Tok anak kiai lah ora salim lah. Wong tarife jajal. Mate aneh-aneh ra anak kiai goblok. Nemu kamlaku kira-kira darani jajal kok stres. Stres. Jadi logikane Senawawi ngene. Ayat iki ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum lalang terus ayamam ma'budat terus walitubnil iddata walitukabbiru wa ala ma hadat. Walitukabbiru wa. Alasannya masuk akal. Setelah perintah wajibnya puasa kan ayat ditutup dengan walitukabbiru wa ala ma hadat. Supaya kalian membaca takbir kepada Allah. Membaca takbir itu setelah puasa selesai apa enggak? Selesai. Kalau selesai disuruh baca takbir, jadi takbiratul aid, maka setelah selesai juga diwajibkan bayar fidyah. Jadi aneh udah ini. Tapi sesuai ketemu, aneh itu masuk akal saja. Terus rasih aneh kan? Ya, jadi kan wa alal ladina yutikunahu kan rentetan paket perintah poso. Perintah poso itu ditutup dua. Setelah selesai poso, satu fidyah, dua takbir. Karena ayatnya ditutup walitukabbiru wa ala ma hadat. Makanya kata beliau kama amar wa ta'ala bitakbiratil id akibal ayat
As-Saniyah maksudnya ayat kedua dari ayat tentang puasa. Orang kok kedua dari surat Baqarah ada likal kita. Bocah kok dimarahi ora pinter-pinter. Maksudnya ayat kedua sangka tema puasa. Mau lho, ayat pertama kan ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus ya, mesti ayat kedua mulai ayyamam ma'dudat. Itu mutung lah bukan ora paham. Lah pinter-pinter. Tak ulang kurang tahun. Tapi apa ra pinter kok malah nyanyi kiai ini. Tapi rapo saya ini seneng. Saya tak buktekno. Kon maca golek lerene. Daripada dijajal di lerene sadar ora usah apa. Dijajal. Masuk akal saiki ya. Ya jadi Allah pertama ngendikan kutiba alaikumus ya terus ditutup kowe nak bar kon maca nak ngono nak bar ya kon maca apa kon ngakoni napa fidyah. Jadi Allah menutup puasa dengan satu fidyah, dua dengan memerintahkan takbiratil akibal ayat as-saniyah. Jadi satu ayat. Maksudnya saniyah dari tema apa? Ora kok saniyah tenggo surat Baqarah ngono goleki. Dari kalau kita bilang kalau hubungannya beposo padahal ayat kedua. Atau ngaji. Marah ini goblok ngono kemarin. Diterusno ya ora apa-apa. Rada aneh kalau iki jan aneh, jelas aneh. Kowe maca kitab kowe ora ngarah ana sing koyo ngene. Iya to. Umume kan wa alal ladina itikuna kan digo dalil wong sing haram atau al harim azamin, wong sing wis napa lumpuh atau lara sing berat gak usah poso tapi diganti napa? Atas ibu kula nggih sering nak tuntas kerja. Ibu kula nu nak poso biasanya nggih kadang 15 dino ketok di poso, sekali gak poso nggih kula ganti napa? Tidak. Karena logikanya tadi meskipun nanti kemungkinan sehat dan bisa kodok, ngendikan ulama-ulama itu untuk yang sepuh tidak usah dibayangkan seperti itu. Untuk yang sepuh itu nggak perlu dibayangkan apa seperti itu. Kecuali nom, kue ini kan nom. Misalnya pas poso loro ya, tetap asumsinya nanti bisa kodok. Kan kemungkinan sehat lagi kan tinggi ya. Menurut tangis bar kan udah sehat tuh. Mau loro itu rapi fisik kok aslinya nopo. Psikis kan. Tapi rempete dok dintias ini kan. Wes jelas wis rasa dibodohi. Kok ora roh wae. Aku sering disowani wong bingung-bingung. Jenengan kok sehat? Aku ora tau mikir tuh. Ya kok susah, mesti tercerita. Kowe kok macam-macam, rata-rata kasus ekonomi ya. Tapi ya apik loro bende kafaro dosa. Lah kafaro mulang ora. Wali ora. Apa kafaro enak ora? Wis iku solusine. Istighfar ya ora gelem. Sedekah utange wae akeh sedekah. Pengiran wis pinter dilarakno suwen. Tapi rasa donga biasa. Maksudnya kayak benro, kabeh sing dilampahi Allah ono hikmah. Ngono tok ora ngelingno nek kabeh dilampahi Allah iku ono. Kafaro paling efektif kan. Lor. Atau sing watuk iku ngling berdosa mbok sithik sing seru. Tapi bakat rawong saleh, loro nemen tambah dosane akeh. Mergo tambah reso nyawutan, tambah keluargane terlantar. Wah. Mergo ora keramat ora sing nilii. Loro. Wong saleh ono loro keren. Sing nilii wae. Serasa loro, ora. Istighfar ya Kang, istighfar jajal. Mumpung rong loro ya mulai kok dalu latihan istighfar. Jadi ya Allah kalau istighfar mawon timbang loro malah sing repot. Nak kula loro ora iso nyaur utang, bojo kula nggih napa? Rantan pun iku kula genti napa? Oh terus kowe kudu akeh-akeh. Gusti niki niku kula ora bakat kiai sing penting mandi Gusti. Lah ora mursid kok istighfar iku ya aneh-aneh. Wah Gus Nudon lho Kanjeng Nabi itu unik, nabi wong awam itu unik. Kanjeng Nabi tahu ketemu sahabat e. Dia milih dadi wong awam ta wong alim. Nah awam tak kei paket awam. Awam ya gampang. Tapi ora niat nyek lho ya. Niat paket hemat to. Ada orang itu habis dosa. Dosanya elik banget. Mau kok elik rambut tak cerita. Lumayan gue mau delok tok. Iku lu elik timbang delok tok. Terus cerita. Ya Rasulullah tadi jalan rawang ayu ngeten. Tapi ra nganti zina juga, gak nganti zina tapi guling. Ya ora nganti zina tapi ra delok tok. Wis iku tafsirno bena umah. Terus Nabi jawabnya lucu. Dia mau sholat jamaah mbak aku. Nggih, yo siku cukup. Sono neh iki paket hemat ya, paket awam.
Ana nek Gusti Nabi kula bar ngeten-ngeten. Ya Nabi jawab. Wes ngono tok. Kon lugu. Ayo donga tak warai. Ya masyhur sing kula ajaran jeneng Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubi wa rahmatuka arja'in min amal. Kon maca ping 3. Wes maca ping 3. Ora ono riwayat ping 100 ping 3 tok. Wes maca ping 3 wes kum faqat ghufira lak. Kum faqat ghufira lak. Ana sing maca faqat ghufira lak tapi sam. Wes bar mesti 10. Jadi paket awam itu. Jadi kan agar telu ya awam. Nak wong alim enak meneh, agar mulang ya terus sepuro malah enak meneh. Wah wong alim langit bumi wae ngrespon kuwabe. Wis masyhur hadis iki. Wa innal alima lastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi hatta khitan. Wong nak alim iku langit bumi jalur sepuro nganti iwak sak sepuro jalur sepuro. Lan kula jarang istighfar manfaatno hadis niku. Lan aku emak lho niku ora urusan sombong, urusan iman mek hadis Nabi. Urusan sombong goblok ngawur. Aku percaya tenan nek dijawab Nabi ku hak. Cuma saiki golek hadis wa innal muta'allima kok ora ketemu. Hadis kabeh wa innal alima sing alim. Saya coba kowe golek riwayat sing wa innal muta'allim. Sing belajar, lah nek iku ono, ya kowe wis mlebu iku. Riwayatnya hanya dua, wa innal alima sama wa inna mu'alliman nasi al khaira. Jadi hanya dua riwayat yang sama-sama menunjuk orang alim. Orang alim tok itu sudah berat. Ada riwayat wa inna mu'alliman nasi al khaira dan orang yang mengajarkan manusia kebaikan. Itulah ya astaghfirullah man fis samawati wal ardi. Dimintakan ampun oleh orang yang di langit. Oh itu berat termasuk Jibril Mikail, papan atas mesti mustajab. Waman fil ardi termasuk wali abdal, wali kutub, uswah beda terus. Katal hitam bil bahar. Aman, pokoknya aman. Pilih di paket awam. Apa paket alim? Apa medium? Nah, kalau medium itu ya semalam ya minimal itu 100 kali. Milih di awak koyo gampang. Wong kula wae melok awak, kula sering maca donga niku. Ana dalu ya maca niku tok. Wong anggere baru itu maca niku tok. Kadang macane nek kamar tidur wis maca wis. Wong bolak-balik badhe istighfar, ora tau kasil. Maksudnya gara-gara niku. Niki kula tahadus bina, kula nu sering tangis tengah sekawan. Niku badhe istighfar. Ya tetap istighfar prakteknya karena saya sholat 2 rakaat kan pasti ada istighfarnya, ada Rabbi firli warhamni. Tapi kalau mau istighfar suwi-suwi itu mesti terus eling, mesti pas iku ana hukum sing janggal. Sing aku yakin kowe ora iso. Wis yakin eno yakin, ora kok suudon wis yakin eno yakin. Terutama misalnya ning bab haji ya tentang haji. Misalnya mikot sangka Jeddah iku sah ta ora? Terus nganggo jam tangan sing ana jahitane iku sah ta ora? Apakah jam tangan termasuk pakaian ihram apa enggak? Apa kiasnya itu pada pakaian ihram apa pada tas? Mulai terus tersiksa, menurut tersiksa ya akhirnya sinau operasi itu. Saya kita bedai, orang ikhram itu kan nggak boleh pakai pakaian berjahit. Kategori pakaian itu apa itu? Dia kan nggak tahu tersiksa, mereka kira wong alim. Ayo, kategori pakaian sempak jelas pakaian, katoan cekak teman. Sekarang sing nyakang, sandal misalnya. Makanya dari Imam Ghazali, wah, pokoknya dawe Nabi ora sebut pikir teman-teman, delok amalun nas. Delok napa? Umumnya pakaian sih dipikir ulama melidisi ya mau pakaian putih sama putih itu enggak berjahit. Enggak nglebokno sandal. Saya tak takut. Kulo rek wis kecelok wong alim. Iku pas haji daerah Mbah Mun sampai delok sandale Mbah Mun, sandale saya sing alim-alim, sandale beberapa wong alim sing gak sari tak delok. Rata-rata sandalnya juga berjahit. Lah umpama berarti pakaian itu gak ngelebokno sandal. Terus kemudian sekarang napa Mas Bor misalnya sabuk minta kok. Kula niku menangi era kiai-kiai kuno kiai Misbah iku nak nganggo minta kok ya minta kok sing berjahit. Saiki do ekek nganggo mboten nggih ijem niku kan gelas berjahit to. Saiki mulai do ekek meromosekno mintaka tidak berjahit. Nah cara kula malah repot ben beratno umat karena nanti iku nak mbok turuti suwe-suwe darani sandal ya ora berjahit, gak oleh nganggo jam tangan sing kalep.
Mergo ono apa? Ora. Lan kula nu rada nekat mung-mung disepuro pangeran ketika wong do nganggo sabuk sing gak apa. Kula nganggo sabuk dhisik model kuno sing ono jahitan. Ora kula semantep pangeran Gusti niki spekulasi tak. Sing penting ora ana gerakan apa-apa wajib gak ber. Jadi wong ku nek wis ditakdir ngalim niku pancen repot. Lan kula niku repot. Kula ora kober mikir dhuwit wis ora kok. Untunge ya kok urip. Mergo tersiksa, misale saiki bedhekan ngene. Kene nak wari carane dadi wong alim, justru kula ngaku iku ben kowe dadi wong alim, ben roh carane. Paling gak iso ibu-ibu. Misalnya saya ihram. Saya orang ihram itu boleh enggak saya motong rambut atau kuku? Enggak, jawab saja. Enggak boleh. Lalu setelah saya mau tahallul. Saya mau tahallul setelah sa'i misalnya. Saya boleh enggak motong rambut saya sendiri? Bu arani ra oleh terus wayahe. Tahallul, bu arani oleh piye dene ihram. Kira tau bingung ngono to? Mergo ora alim, dadi wong alim penak. Dadi pos pokoke penak pol aku tak pokok cek penake pol kuwi. Pas umroh haji karo wong awam-awam kuwi. Irine ku gak beban yo. Aku sampe ndonga Gusti kula kok ora ngono bisa. Dadi penak itu. Iya, dadi haji kok pariwisata, umroh kok pariwisata, dadi bareng-bareng tahallul itu. Ibu. Lah kula ora wong alim sing was-was yo ora seneng. Nek yo kok tahallul golek wong sing halal kon nyukur. Lah tapi tak pikir sing halal lah mantan muhrim sing dhisik. Kira kowe sapa sing nyukur? Mbah Mustofa iki Mustofa ora dhisik ikram ora ora. Kowe pas tahallul sing nyukur awakmu dhewe ta mongkon. Tiang senese pas ikram tor. Ayo jawab. Aja bodoni, aja bodoni. Ayo jawab. Pas ikram kok? Koncone ayo. Ora anak sawu wis tak golekno sing sah. Iki kok sok suki. Lah iya pertanyaannya adalah berarti kowe ngongkon wong sing lagi ihram kok ngetok rambut kan? Oleh kan? Mesti oleh mbok lakoni itu. Ya wis nek mbok lakoni sik ngomong ngene menurut Ki Haji Mustofa. Tapi nek rong kaji cilik, umroh kaji apa? Kaji cilik. Kaji-kajinan maksudnya. Saya tuh punya pengalaman gitu Mas Bro. Akhirnya boleh ning kitab itu. Akhirnya ketemu termasuk di kitab Sayyid Muhammad ning kitab Al-Hajj Fadhil wa Ahkam. Sampai kitab kan khusus. Ternyata Sayyid Muhammad juga punya keislaman yang sama. Terus ditulis wa yajuzu khalqul muhrim lil muhrim akhon. Dadi wong muhrim yo oleh tok rambute muhrim sing mergo mau kabeh wong alim mesti tau tersiksa. Lah iki mau tersiksa ning wong ihram ora oleh ngetok. Lah saiki piye-piye bar sa'i dekne kan piye-piye orang tahallul awal. Nek orang tahallul awal dekne kan ora oleh ngetok. Padahal di sana tahallul nak ngetok. Terus ana pertanyaan meneh, mana aku Rasul Muhammad ya sakit, wong alim sakit. Maksud sugih terkenal tetep sakit. Aku sak aku wae sering tersiksa ambek fikih. Apa meneh sekali bersen Muhammad. Lu tersiksa menang ditakok sak donya. Mau sing takok wong ra kanggo-kanggo ngene bingung meneh sing takok wong sak donya. Saya tak bedheki meneh misale. Wong bar haji tahallul ya, misale bar sa'i tahallul awal lah. Terus moro tukang cukur rambut. Ya, mana ya? Moro tukang cukur rambut. Dia ya ning orang tunggal yo. Apa ki maksud? Tunggal ya, apa? Tunggal ya. Iku sedurunge dicukur kan disemprot apa ya? Sabun. Spray pokoknya pewangi. Itu hukumnya gimana? Kowe ora tau mikir. Terus aku ngomong awam cek penak ya. Dadi aku bar takhalul iki aku ikhtiyat iku wedi ngebot iki mate Kanjeng Nabi. Ikhtiyat lho, hati-hati wedi ngebot iki mate itu. Ora ikhtiyat aku kadung alim, rasonan sono kan yo ora iso. Akhirnya aku ngowah bapak takhalul. Bapak kok gak takhalul sungkok spesial. Wong kowe ora kena hukum badan. Kulo niku umrah ping 3 bener sekawan. Singkat cerita nu tenan isu-isu iku aku urung tahallul bar setengah 7. Kan kulo badhe sa'i sekitar setengah 4.
setengah 4 dini hari. Singkat cerita ngenteni setengah 6 itu ngenteni tukang cukur apa baber. Baber sobek. Ternyata tenan Pak Pur. Nek ngono iku sedurunge dicukur disemprot. Aku rong melok, aku ya antri, aku wis ndake. Mergo nek kancaku sing awam wis ra kena hukum. Pangeran ra mentolo lah, ngukumi wong awam ora mentolo. Aku yakin wis wong selonang-selonang entek dhewe akeh terus gak mikir, dadi kan aman. Sampai kan gedung udah dua ngalim, makanya sholat batal kok ingkana aliman amidan, nah alim jarak tanah bodoh gak batal, kok pengen ada dua bodoh? Mereka agar batal, pikir-pikir aliman, jadi gedung udah dua ngalim berkamen kena hukum aja. Itu orang sing kelakuan ini, gue tiru. Itu akhirnya juga dibahas oleh Sayyid Muhammad Habib Zain orang-orang alim. Dibahasnya begini, jika tapi sewis kadung awam terus awam ya, tapi nak kadung buku ya nyoro gini. Ini rada berat. Jika orang yang ihram yakin setiap di barbershop ya barber itu kok mesti dikai minyak, apa itu? Spray apa? Hand spray itu, maka dia tidak boleh. Dia harus menghalalkan dulu dirinya. Jadi benar-benar memang pas nenggone marwah terakhir harus sudah dihalalkan betul. Karena kalau sebelum dihalalkan setelah tawaf langsung lari, setelah sa'i langsung lari ke barbershop tadi, dia adalah kena resiko diwangikan oleh orang lain. Tapi yang dia jelas tahu, karena tahu ini dia kena hitop karena. Tapi problemnya tadi untuk menghalalkan itu siapa? Kalau yang sedang ikhram, wong ikhram kok ngalam to. Mbok haram no. Lha supaya halal ora oleh. Maka seperti ini kita butuh takbir. Dalah kalau maca tentang kitab-kitab yang kitab sekarang, kalau kitab dulu enggak ada keterangan itu. Memang dibolehkan, boleh orang yang sedang ikhram, maksudnya yang tadi ikhram yang purna tadi, yang hakikatnya kan pun purna tuh. Kan tinggal tahallul apa? Tahallul awal itu kan bersyarat melakukan dari 3 hal ini. 1 tawaf, rambul jimar atau apa? Ya kan itu kalau di umrah ya setelah sa'i lah kalau di umrah. Kalau haji kan ibadah, rambul jamrah dan halqu. Ini kan terus terjadi tahallul awal. Tapi kalau 3-3-nya dilakukan terjadi tahallul apa? Sani. Wong kula suwun nggih. Wong alim kowe ora usah iri, nek wong alim ra istighfar dijalukno sepuro langit bumi, asli kula niku ora usah iri. Mergo luwe akeh napa? Tersiksa. Akhirnya boleh kita guna berfat. Ternyata orang takbir. Jam tangan juga gitu. Jam tangan itu sebagian ulama darahnya oleh. Iya. Libas yang dimaksud Nabi itu ya nyatanya bisa ya mau rida ini. Pokoknya rida ngarep dua izar. Buktinya mulai bisa ulama nak anggo sandal kira-kira akeh gak sing anggo sandal slop. Jawab ya. Amaluna. Akeh gak sing anggo sandal slop. Terus berjahit apa enggak? Berjahit. Padahal sandal kira-kira mbok arani pakaian ta ora? Wong muni pakaian kok apik mlebokno sandal ta? Kira-kira. Mboten. Nak pakaianmu apik mlebokno jam ta ora? Mboten. Dadi pinter kok udah pinter. Saiki misale ana wong ihram rata-rata nganggo tas cangklong enggak. Nggih. Nah, ana jahitane enggak? Sehingga akhirnya ulama membedakan, lalu yang enggak berjahit itu apa saja enggak boleh. Yang dipakai. Nah, kowe muni yang dipakai tok kok pikirane wong lebokno tas, sandal, jas. Ngono maksudnya paham. Kowe tak latih dadi wong alim ben redaksine iki. Lah saiki akeh wong ora ngaji be ulama pikirane yang enggak boleh berjahit itu yang dipakai. Akhirnya terlalu istiang lebokno. Ya. Paham ya? Berarti sih bener nih, cara kowe dadi wong alim ditakok, yang enggak boleh dipakai orang ihram berjahit itu yang apa? Pakaian tapi tidak mesti yang dipakai lebih banyak. Iya biasa redaksi ini berarti. Kain dua, naliane gak popo. Lah terus liyane gak popo, sono wong mbok kemul. Kemulan berjahit terus dulu. Makanya itu kan kowe itu dijaluk sepuro kali-kali mungkin saat.
Terus masalah lagi begini misalnya, tenggene fikih-fikih misalnya ada orang ihram di hotel. Terus dia mau mandi. Dia kira-kira itu sambulan anduk ora. Spontane jenengan ayo jawab ya. Ora usah merasa ora usah. Enggak spontan misalnya jenengan badhe teng sithik nggo waduk. Percaya kan? Ya malah nek akeh masalah kan. Lah wong ra ngalim kan gak kepikiran. Alhamdulillah terus. Kulo niku korban dadi wong alim lah repot. Aku akhir-akhir ini jadi nggo waduk. Nak nggo waduk nak dihitung berjaya terus dianggap nganggu. Aku wong-wong kok penak. Loro-loro itu. Meskipun aku akhirnya anut amalun tas semua wong waduh. Tapi ya pengira Gusti niki kompromi piye-piye umat Kanjeng Nabi umatun marhumah umat kekasih jenengan pun tiru-tiru barno itu sementing. Angger izar berita dari sing dhuwur berita sing isor napa? Artinya ngeten cerita. Mungkin musim bajir ini spesial. Pokoknya kurang ngaji. Ini kan malam 15 berarti ya. Wong tasreke Mekah malah wis mulai Mekah nu godho Selasa. Nggih. Berarti pancen bener kowe aja niru nek ning Indonesia. Pancen anak bulan tanggal iku kulon tuh. Mergo tanggal iku lahire bar surupe. Surupe srengenge iku bulan iku kok kulon lan tanggalan didhisik. Yo kok pepene Indonesia Mekah wis bodo yo aja ngono mikire nak tanggalan iku kok kula. Mergo tanggalan iku Komaria iku kok. Nek sergenge iku dhisik wetan, nak tanggalan iku dhisik. Mulane nak Papua iku Rukyatul Hilal, Aceh luwih. Rukya luwih dhisik, aja diwale. Mulane anggere Papua Rukya kok muni Aceh rong wani bodo yo kliru, nak Papua roh yo Aceh luwih. Roh, mergo tanggalan iku. Mana ngaji itu, ya tak cerita ini spesial nopo menghormati musim haji. Wong alim itu di ketersisaan sendiri. Ya kayak tadi misalnya sampean ihram neng hotel kan spontan kan nganggo ando. Spontan lagi ratin mau nak turu ke kemulan tau aja aku tak. Wong telung dino kemulan, terus kemulan berjahit tau ora ayo coba. Sing jam sing kaji wae dadi semangat, nek sing kaji ku wedi nak rasa. Dadi ora ndek nyali. Aku wis beda sing kaji ki ora ndek nyali wedi. Wong kula ndek kanca wis kaji, nate musyawarah muin mbek kula. Nak tak takoki ngene, Gus aja bakas, engko nak mari aku rasa. Ya wong-wong haji ku nak ning hotel kemulan ta ora pas ihram. Terus kemudian bercerita. Selama ini begitu apa enggak? Enggak selama ini begitu apa enggak? Begitu kan? Oh enggak lah, orang tahu kaji. Selama ini begitu apa enggak? Begitu. Mulane kula suwun di luar fikih-fikih sing masturah, sing maktubah, kita kudu duwe keberanian sing penting itu izar ketiga enggak berjaya. Bariku anut amalun nas umumnya wong. Dia umumnya wong senajan to awam, mau tenang larangan rak dilarang kiai ini. Kiai ini mesti dilarang kiai ini dhisik sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane sampai Abdul bin Mas'ud dawuh marwa'ahul muslimuna hasanan bahwa indallahi hasan. Umpama iku salah Pak Gandung mesti kiai ini yang loro. Kiai ini wani loro mergo kiai ini dhisik ya negur. Nyatane selama ini ya enggak pernah ada yang negur. Problemnya zaman akhir akeh wong goblok. Kok ora ono negur mergo padha goblok lha kemari perkara bolak-balik ya wong goblok. Tapi kira tau iskal tuh selama ini. Anduk iku anduk wae kemulan yo. Makanya kan terus saiki misalnya kita bedheki. Mustafa ikram, terus kemulan larang. Kira-kira wong darani Mustafa pakaiane larang apa ora darani pakaian? Gak ya. Lha ini kan definisi pakaian ini. Ojo muni yang dipakai loh. Kowe nak muni orang ihram enggak boleh yang dipakai itu berjahit lebokno jam tas sabuk sandal ya dipakai. Mulane bahasa Indonesia lucu, pakaian sama dipakai beda Pak kan. Ya iya mulane iki dadi wong alim ditakoki yang enggak boleh dipakai oleh orang ihram yang berjahit apa saja. Apa yang kena yang dipakai, yang orang ihram enggak boleh memakai atau enggak
dipakai nglebokno sandal tas. Ya. Padahal prakteknya kan enggak apa-apa. Mulai rasa gede umal itu sudah bukan di sebuah ya makanya ini penting kalau terangno. Yang penting pokoknya wong Isra itu nganggo iza kabeh rida Isra sasim pakan pokoknya nganggo sing gak liyane iku layu qalu diwiridalika tidak. Liyane iku reso darani pakai. Meskipun di wong misalnya nganggo anduk atau pas turu kemu aja-aja kan yo nyun sewu kan yo kemulai itu dipercaya terus. Kulo niku ora kecelok wong alim niku ya. Kulo nanti haji bareng Mbah Mun. Kalian guru-guru mboten jarak tapi ditekir haji bareng. Kulo syukur sekali. Kulo niku sampai kemulai tak diteni oleh jahit sandal. Kulo ketemu Habib sing alim niku kulo diteni. Butuh kulo iku ben ono konsensus, ono apa? Mergo golek takbir yo kangelan. Pokoke golek amal ulama. Tapi yang ngono ulama beda-beda, yo ono sing hati-hati gak personal. Jadi guru-gurune bisa mesen pegangan. Jadi tapi ya gue mau krono ikhtiar, nanti cara kula wis rapopo. Belum kaji adol Tegal itu sampe. Nek adol Tegal gak seru, gak itu agak pati iso nangis. Komna kaji tugas, wah ora iso nangis. Malah untuk badi. Pokoke kaji seru iku yo kok adol Tegal. Terus dunyane iku tok kaji. Mulai disalahno anak putune perkara warisan gitu. Wah, wis pangeran ampe Rama Bruno gak mentolo yakin. Wah, iku korbane wae kan. Kulo nate ditompo kasusé persis ngoten niku. Ada Tegal muk sito anake kathah. Sowan kula, Gus tiba-tiba kira cukup kula tunggu kaji. Anak kula nyalano ora gue. Bariku anake do sowan kula. Ini kok apa lah, kaji kok orang mikir apa? Kalau ibu guya, dilapuri bapak ibu, dilapuri anak ibu. Gus, lah kok orang tekan? Tangan ini kita perlu tekan. Lah hukum ini kan gak perlu tekan. Kue wajib no haji ning konteks seperti ini cara fikih ya salah. Paham ya? Tapi kamu menghalangi orang kangen pangeran lewat sowan betuah ya salah. Apinya ora tekan. Barno wong bapak ambek anak sampeyan rukun dhewe nek wis repot. Wong tukaran iki wis kebutuhan. Ora tukaran bab iki ya bab yang lain. Jadi ya ora perlu kadang kiai memaksakan jawab lha opo dijawab. Engko ya ono masalah liya. Barno ora wis. Ya padha sowane kula, mak kula jawab ibu yuka. Iku sing kok boten tegas nang ngene iki ora perlu tegas. Sing tegas yo ngamukmu yo mriko. Waduh terus nah. Watama mal haji te sempurnane haji di fidyah iklan bare fidyah. Waya te fidyah ku iman pun am ono kalane nyembelih hewan. Awil amdati utawa ngekeki beberapa mut. Ida wujida nalikane ditemukan apa sabab dua sebagai fidyah ala dikang wiji dua kang majibna poladi ha ing fidyah au yusim nuha utawa dadi sunat poladi ha ing fidyah. Awalam yujad utawa ora ditemukan apa sabab fidyah tapi bal faala. Balik nglakoni sapa wong al fidyah dan fidyah mergo ikhtiar karena ikhtiar. Jadi fidyah itu bagus. Ono sebab wajib, ono sebab sunnah. Atau sama sekali tidak ada sebabnya, cuma dia melakukan itu karena ikhtiar. Wa tamamul iman itu sempurnane iman di jihad iklan jihad. Jadi jelas zaman nulis wis roh manane jihad diduai tegese aja-aja ilah dine tapi mari agama sing. Jadi jihad ora kudu ngebom, ora kudu ekstrem. Mulane jihad ku tenanan aja-aja ilau. Wah, itu jenenge jihad. Jelas diduai lan aja-aja ilah dinil haqi mari agama sing bener, itu yang jenenge menapa? Jihad. Kama kotin perkara kala ana ono kuwi masuk asai ahli jadi